Tide na di 18th de ɔf Ɔktoba 2022. Di Anti-Corruption Commission dɔn go an ova di 2021 ripɔt to Prɛsidɛnt Bio na State House tide. It's no secret fɔ se kɔrɔpshɔn, Sierra Leone, dɛn ɔl tu. Na tatu ɛn wa, na 7 ɛn 8. Wɛl, di fayt agens kɔrɔpshɔn. Wetin na bin di rizin we mek wi gɛt di Anti-Corruption Commission na Salone? Yu tink se frɔm we wi stat di Anti-Corruption Commission na Salone to naw, wi dɔn bɛnifit? Mabinti Hawa, thank you for the stars. Fati Fati, thank you. Wi dɔn bɛnifit frɔm di stat ɔf dis Anti-Corruption Commission? If wi dɔn bɛnifit, in what area we wi bɛnifit? Wich eria we yu tink se, nɔ, Salone dɔn bɛnifit? I bɛtɛ o, i bɛtɛ, i bɛtɛ gbɛm wi gɛt Anti-Corruption Commission. If nɔto dat, A, B, C, D, E, F, na so i fɔ de nem we fɔ dɔn apin. Yu ebul kɔnt rayt naw ɛn se, man, it's much better, man. It's really much better. If not for the Anti-Corruption Commission. Na di tin dat wan de we kin mek mama dɛn, papa dɛn, gadian dɛn de gladi se, a tɛl Gɔd tɛnki. Ivin do dɛn se yu nɔ fɔ gɛt favorit pikin, bɔt yu go sidɔm, yu se, a tɛl Gɔd tɛnki. Dis pikin, na in pul mi pan dis shem. Na in pul mi pan dis shem. Anti-corruption fɔ bi da pikin we de pul gɔvmɛnt dɛn pan shem, we de pul administreshɔn dɛn pan shem. So yu wan pɔynt finga, se, luk o, luk wetin de go ɔn yanda. Nɔ, di anti-corruption, i de de fɔ tek kia ɔf. Di las tɛm, di perception survey de pɔynt finga pan difrɛn instityushɔn dɛn na di kɔntri. Wan instityushɔn we dɛn yon, a nɔ no, we na Sierra Leone Police. Ivin do dɛn nɔ ɛva gri se wetin pipul dɛn de se dɛn de du, dɛn de tɛl yu se, wɛl, udat se bribery, wɛl, kam ripɔt, yu bin kam ripɔt. Polisman tɛl yu fɔ gi am mɔni, kam. Na so dɛn tek drɛg palimɛnt in nem kam insay. Se palimɛnt kɔrɔpt, polis kɔrɔpt, di judiciary kɔrɔpt. Di Auditor General ripɔt go kam ɛn sho wi wan tin we de go ɔn ɔ we dɛn ebul fɔ unearth. Dɛn di anti-corruption go kam ɛn dɛn tɛl wi sɔmtin ɛls. Ɔ na da eria de yu de tink se, o nɔ, di anti-corruption kin ɔlwez kam in ɛn stɛp in ɛn sev di de. Fɔ lɛ wi nɔ fil to se na so tin dɛn de go ɔn. Yu go se, o wɛl, luk Africanist Press, luk ɔl wetin dɛn de se. Bɔt rimɛmba wetin di Anti-Corruption Commission bin dɔn tɛl wi in regards to the Africanist Press. Yɛs, di Africanist Press kin rilis, bɔt na fyu na in yu go si sɔm instityushɔn de kam bak ɛn fayt bak se nɔ, nɔto so. Nɔto so i bi, nɔto so, nɔto in. Wɛl, na procedures. Wɛl, if nɔto procedures and all these things. Aw di Anti-Corruption Commission dɔn bɛnifit Sierra Leone? If bribery and tip, are they the same? Bribery. Wetin na bribery? Wetin na tip? Tip na sɔmtin we yu de gi willingly. Tip, yu de gi willingly. If sɔmbɔdi indirectly fos yu fɔ tip am, na tip da wan de ɔ na bribery? Indirectly, if sɔmbɔdi fos yu fɔ gi am tip, na tip ɔ na bribery? If dɛn de pe yu fɔ wok, fɔ du wok, dɛn dis wok ya we dɛn de pe yu fɔ du, yu stil want mi we de kam fɔ mek dɛn de pe yu fɔ da wok de o. Bɔt lɛk bay fos, a fɔ gi yu sɔntin. Bikɔs wetin a de ɔndastand in Sierra Leone, it's like wi dɔn normalize bribery. Wi dɔn normalize am. Ɛn ɛvri kayn we wi de fɛt fɔ mek i kam to, mi yon fɔ kɔmɔt. Usay dɛn tay kaw, na de i de it. Na tru, usay dɛn tay kaw, na de i fɔ it. Bikɔs yu nɔ ɛva no, mebi yu gɛt sɔm kayn ɔf viper na di ɔda areas dɛm we na in mek dɛn tay yu na ya, it na ya. But that's why you've been paid. That's why you've been paid. Bɔt sins wi dɔn twist am naw, na in na di prɔblɛm. Bikɔs wi dɔn twist am, mek i luk lɛk something else. So usay dɛn tay kaw, na de i de it. Yu nɔ gɛt ajo? Ajo. At least na fɔ gɛt ajo. Dɛn go drɛg fut jɔs so dat dɛn se fɔ gi sɔntin fɔ push di prosɛs. Fɔ push di prosɛs, dɛn go drɛg fut. Seriously. If yu gɛt fɔ gi sɔntin fɔ push prosɛs, dɛn se, o, wɛl, na yu we go gi di mɔni, na yu. Mɔtalman. Albert se, i se dat de nɔto tip ɔ bribery, i se dat de na extortion. So wi go kam lisin wetin di kɔmishɔna se ɛn wetin di prɛsidɛnt se abawt di ripɔt. Bɔt na jɔs fyu kwɛstyɔn mi de aks na ya. Na jɔs fyu kwɛstyɔn a de aks. Fɔ aks se, in ɛni eria na Salon rayt naw we yu jɔs tink abawt ɛn se, ha, tɛl Gɔd tɛnki fɔ di anti-kɔrɔpshɔn. Eria de? Ɛni say de we yu ebul go ɛn if dɛn wan mek kalo-kalo wit yu pan brayb biznɛs, yu se, wɛl, a tink se a go bring di anti-kɔrɔpshɔn insay. Yu tink se dat de wok? We yu go se, a de bring di anti-kɔrɔpshɔn insay, dɛn di pipul dɛn go fred. Se, bɔt duya, dɛn se dɛn de go kɔl anti-kɔrɔpshɔn. Lɛ a bak ɔf. Yu tink se pipul dɛn de fred anti-kɔrɔpshɔn na Salon? In the extent that bikɔs dɛn de fred anti-kɔrɔpshɔn, dɛn nɔ go ebul fɔ du dɛn bribery dɛn we dɛn want fɔ du? Yu tink so? No instityushɔn nɔ de na Salon we nɔ kɔrɔpt. Na so Diamond in de se. Se no instityushɔn nɔ de na Salon we nɔ kɔrɔpt. A rimɛmba wɛn trafik wɔden bin bigin. We trafik wɔden bin bigin, drayva dɛn bin de fred trafik wɔden. Da ifɛkt we i bin gɛt, i stil de? Edwin Sesay se, wɛl, ɛksɛpt fɔ ɔprɛs di ɔpozishɔn, i se na da wan de in de si di anti-kɔrɔpshɔn fɔ. Mɛm Zobi se we in bin de na ay skul in the 90s, wan polis ɔfisa bin tɛl am na Eastern Police fɔ pe fɔ pɛn ɛn pepa bifo dɛn go tek in stetmɛnt. In bin kɔmɔt na di steshɔn immediately. Is that still going on? We yu go na polis rayt naw. Ɛ? Na mek a aks di kwɛstyɔn se, di bribery we wi de se naw, is it na di tip? Is it na di prosɛs? Ɛ? No, is that so? Bikɔs kɔrɔpshɔn, bribery na pat ɔf kɔrɔpshɔn. Bribery na pat ɔf kɔrɔpshɔn. Eric naw de se bribery i nɔmal na Salon. I se naw bribery dɔn tɔn kɔlchɔ na Salon. Diamond se ivin na ɔspitul dɛn go se lɛ yu bay glɔvs. So we anti-corruption kam wit sɔm cases, yu go yɛri pipul dɛn se, "O, no, lɛ dɛn go afta di big fish." Ɛ? Fɔ go afta di big fish. Bɔt wi want fɔ lɛf di smɔl wan dɛn. Sɔm man se na bottom top approach. Sɔm man se no, na top bottom approach. Min to se, bigin fɔ fɛt di kɔrɔpshɔn frɔm di big wan dɛn te kam dɔŋ. Sɔm man se no, na frɔm dɔŋ te go ɔp. So na di prɔblɛm dat. Ɛ? Ɔrayt. Wɛl, di Anti-Corruption Commission dɔn kɛr di ripɔt fɔ 2021. Dɔn kɛr di ripɔt fɔ 2021 to Prɛsidɛnt Bio. So, lɛ wi yɛri wetin de insay dis ripɔt. Bɔt fɔs, a want fɔ bring kam di kɔmishɔna, wetin i bin tɔk we i de prizɛnt di ripɔt to Prɛsidɛnt Bio. Ɔlman jɔs de se kɔrɔpshɔn na di order of the day na Salon. Bɔt wi gɛt Anti-Corruption Commission. Ɛ? Wi gɛt Anti-Corruption Commission. So way wi go de tɔk se kɔrɔpshɔn na di order of the day? Crispin de se, i se polis ɔfisa dɛn, i se dɛn na di wɔs. Bramson se, i se, usay yu tink di Auditor General ripɔt go bi awt, we go dile? ACC prɔmis fɔ invɛstiget, bɔt natin dɛn nɔ si yet. Naw di ACC ripɔt in dɔn awt, in dɔn de na do. Famoro, thank you for the stars. Patricia se, i se nɔbɔdi nɔ de fred anti-kɔrɔpshɔn. I se bikɔs kɔrɔpshɔn na di way of life na Salon. Fɔ se sɔntin we nɔto kɔrɔpshɔn, na in sɔm ɔf wi de tink se na kɔrɔpshɔn. Ɛ? Ibrahim se in tink se wi fɔ stat frɔm di tɔp. Bikɔs if wi bigin jel di big wan dɛn, di smɔl fish dɛn ɔl go shrink na dɛn shɛl. The Anti-Corruption Commission. Wɛl, lɛ wi lisin to di kɔmishɔna, Francis Ben Kaifala, we i bin de prizɛnt di ripɔt to Prɛsidɛnt Bio. Lisin, ya. Your Excellency, President Julius Maada Bio, Mr. Secretary to the President, Minister of Internal Affairs, senior advisors of government, representatives of the diplomatic corps, members and heads of institutions responsible for accountability in Sierra Leone present, particularly my brother from the NPPA, directors, staff, and leaders of the ACC, headed by the Deputy Commissioner, I greet you all. Today is one of those requirements of the law that the ACC has to fulfill. Pursuant to section 19, we are responsible to present an account of our work at the Commission in an annual report to the President of the Republic of Sierra Leone as representative of the people. And that document details our challenges, our successes, our plans for the future, analysis of what we have to do to continue the effort to fight corruption. As Mr. Deputy Commissioner has said, we are grateful to the President that in the past 4 years, the Commission has continued to make incremental gains on its work. There is no single year in these 4 years that the achievements and successes have not been incremental. If you look at it from all angles, the work of the prosecutions department, the output in court, asset recovery, the work of prevention department, the National Anti-Corruption Secretariat, public education and outreach. Every department of the Commission have continued to show commitment and dedication within the framework of the Anti-Corruption Act for Sierra Leone to continue to send a strong message against corruption, but also to continue to launder the image of the country so that we can send to the world that we are ready very strongly to take up our place among countries that are called great in the world. Your Excellency, sir, all this will not be successful without your support. You and your team have continued to power us to do what we do. We all know fighting corruption is not easy. It touches people that are close to us. It concerns issues that affect people who work with us. So it is a serious and extreme sacrifice to continue with a dedicated approach towards ensuring that impunity does not prevail, but also, and most importantly, we take the country above individuals. And I must say this, Your Excellency, you have exemplified this. You gave us the opportunity to lead the fight against corruption. You do not interfere in that effort. But most importantly, you support it. Supporting the fight against corruption is not just by the posture and the rhetoric. It takes resources to do so. And the resources that the government has committed to the fight against corruption in these 4 years that we have been leading the fight against corruption is unprecedented. But above that, for example, the work of the judiciary requires support. The establishment of the Special Division of the High Court. As I speak with you now, Your Excellency, today, three policies have been launched aimed at helping the fight against corruption. This morning, working with our partners in the British High Commission, the Pro Bono Network, and the DFID, which is now under the umbrella of the British High Commission, we received the policy on non-conviction-based asset recovery. We call it the non-prosecution policy, which helps us to be organized and fair in our processes to recover money from those who engage in corruption within established guidelines. That policy was received this morning. Beyond that, two policies were delivered to the judiciary today. Within the framework of the Anti-Corruption Division of the High Court, we now have a practice direction for judges, which is meant to guide the way anti-corruption cases are prosecuted and completed in terms of time frame, in terms of organization, in terms of how processes are delivered in the courts, is a prototype that I believe will be one of the best in Africa. That was delivered this morning to the Chief Justice and his team. In addition to that, we also delivered another policy, which is called the sentencing guideline. Your Excellency made a promise to make corruption an expensive venture. Firstly, that corruption should be unfashionable. but it should also be expensive. Those who engage with it should make a choice. And within the framework of that choice, whatever they do, they have to be ready to face the consequences of it. Today, a policy that aims exactly at achieving that, how judges sentence those who are found guilty of corruption, has been again delivered to the judiciary, and it was developed working with the judiciary itself for us to have an organized way of doing things so that one person is not found guilty of the same offense but charged a lesser amount, another person is found guilty of the same offense and charged a higher offense. That fulfills another promise which you made to ensure that we make corruption expensive in Sierra Leone. There are many reforms that have happened in this period. All of it has been in continuation and fulfillment of your promise and desire to see that Sierra Leone is firmly put on a footing to ensure that there is accountability in the public service. The document we are to present to you today captures a microcosm of all these that have happened for the period 2021. And like I have said, it captures the gains, the successes, but also the challenges and plans for the future. Therefore, Your Excellency, the President of the Republic of Sierra Leone, pursuant to Section 19 of the Anti-Corruption Act, I hereby now seek your permission to approach you and to present to you a copy of the annual report of the Anti-Corruption Commission of Sierra Leone 2021 for your kind records and on behalf of the people of Sierra Leone. I thank you. Wi de mek kɔrɔpshɔn unfashionable. Wi de mek kɔrɔpshɔn an expensive venture. Bikɔs wetin du? Ivin dis mɔnin, wi dɔn gɛt sɔm kayn of Sentencing Act we go mek if dɛn kech yu, wɛl, yu go rigrɛt fɔ bi sɔmbɔdi we put yu an pan dabaru yuki-yuki biznɛs na Salon. I ask the question again. In Sierra Leone, Buduya, pipul de fred anti-kɔrɔpshɔn? Ɛn? Yu de si, lɛk, pɔsin sidɔm. I de na in chia, na di kɔmfɔt ɔf in ɔfis, kɔmfɔt ɔf in chia. I kam fɔ lɛ yu du sɔntin. Dɛn i jɔs mɛmba se, "E, ya, anti-kɔrɔpshɔn de." Mɛmba wan tin se anti-kɔrɔpshɔn de, lɛ a nɔ mistek. Bikɔs if a mistek, if dɛn kech mi, wɛl, na in dat. You think so? With all the gains, with all the successes we di kɔmishɔna dɔn tɛl wi abawt jisnɔ. I se di prɛsidɛnt in em na fɔ mek kɔrɔpshɔn an expensive venture, unfashionable. Di kɔmishɔna bin dɔn tɛl wi se in go ivin bigin du lifestyle audit. If aw yu de liv yu layf, yu pechɛk, nɔ nid fɔ, if i nɔ de mach. Frɔm we di kɔmishɔna tɔk am, te tide, wi nɔ si da lifestyle audit de yet. Ɛn bɔy, o bɔy, wi de si. Wi de si o, di layfstayl dɛn. If yu bin wach Yusuf Keke Thomas Sandi in ɛks-wayf, di vidio we i du, we i tɔk se, pan in ɛksplaneshɔn, i tɔk se da nɛt de, Yusuf bigin pak ɔl di mɔni di fɔrin mɔni dɛn. At the end of the day, i se wetin i pak? I se i pak wan bag mɔni. Wan bag mɔni. I se di dɔla, ɔl di forex dɛn. I se na so i bin de pak pak am insay di bag. Wan bag mɔni. Nɔto sɔntin dan de fɔ aks di prɛs sɛkritri, Yusuf Keke Thomas, se, "Bɔt bra, kam bak, kam ɛksplen smɔl ba." Ɔ yu go se, "O nɔ, bɔt na ɛks-wayf. So wetin yu ɛkspɛkt am fɔ tɔk?" I nɔ tɔk ɛnitin. I jɔs bin want fɔ kɔmpliket di man. Na in mek i tɔk se di man bin de pak wan bag mɔni, dɛn i kɔmɔt wit di mɔni, i go lɛf di mɔni sɔmsay. Yu want lɛ ple dat, lɛ tɔn dan de arawnd? Lɛ tɔn am arawnd, lɛ wi si. What are we trying to say here? The reason, it's there. And, okay, anti, wi di American dɛn dɔn pwɛl wi smɔl. Bɔt anti-corruption, i fɔ bi sɔntin we de deter. Fɔ bi sɔntin we de deter. Bɔt di kɔrɔpshɔn, di bɛt, yɛ, wi go si. Anti-corruption go kam ɛn tɛl wi. Yu no, we a kin luk insay di fight against corruption, bɔt di kɔmishɔna bin dɔn tɛl wi se, wetin di pipul dɛn de ɛkspɛkt dɛn fɔ, ɛn wetin dɛn mandet de fɔ, i tan lɛk se i difrɛn. Mɔ lɛk se na stil in wɛf, bɔt dɛn nɔ divɔs it. Wɛl. Anyway. Bikɔs i se sɔntɛm dɛn de, wi de fokɔs pan sɔntin we wi nɔ no and all those things. So dɛn gɛt dɛn constitutional rayt fɔ fɛt kɔrɔpshɔn, ɛn na da we de dɛn de fɛt am. Na da we de dɛn de fɛt am. A mek a aks. Are Sierra Leoneans afraid of anti-corruption? A se Sierra Leoneans. Sierra Leoneans, na so a se o. Unfortunately, ansa dɛn we go bigin kam naw go bigin kam into wetin? Pɔlitiks. Na in go bigin kam. Indeed, corruption, i fɔ bi an expensive venture bikɔs we dɛn kech yu, wetin i go kɔst yu, luk am ledɔm kɔna yanda. Yu go fred. Bɔt dɛn de fred? Di wan dɛn we ol di pawa rayt naw, are they afraid? Dɛn salari dɛn de mach dɛn layfstayl? Dɛn salari de mach dɛn layfstayl? Ɔlrayt. Wɛl, yu si we di kɔmishɔna, Francis Ben Kaifala, go prizɛnt di ripɔt to Prɛsidɛnt Bio. Wɛl, lɛ wi lisin wetin Prɛsidɛnt Bio se upon receiving this report. Yeah? Lɛ wi lisin. Your Excellency, President Julius Maada. A loud round of applause. Ladies and gentlemen, there is no president in the history of Sierra Leone that has attained impressive global rankings and accolades in the fight against corruption just in 4 years than His Excellency the President. I want a round of applause for that. And therefore, as he receives the report, it is now my distinct honor to invite the President for a response. Your Excellency, the President. Thank you very much. Honorable Minister of Internal Affairs, the Commissioner and Commissioners present here today, honorable members of Parliament, those present, development partners, staff of the Anti-Corruption Commission, senior advisors, Secretary to the President, distinguished ladies and gentlemen, good afternoon. As a government, we have clearly mapped out the very adverse impact of corruption on the development of our nation. Corruption undermines the buoyancy of the economy, the confidence of investors, the delivery of public services, education, governance, and it destroys the integrity of institutions of the state. It also muddies the image of our nation. We therefore correctly designated corruption as an existential threat, and we resolved that it is a fight we must fight and a fight we must win together. Our resolve has been underlined by three key objectives. First, to educate the public that corruption is destructive and has far-reaching and long-term consequences for every Sierra Leonean. Second, to make corruption a high-risk and high-punishment venture, which we continue to do. Third, to comprehensively eliminate the culture of impunity and shamelessness associated with corruption. We have taken decisive steps to strengthen the hand of the Commission to independently and transparently carry out its mandate through legislative reforms and heightened political commitment and support for the work of the Commission. We introduced a special anti-corruption division of the High Court with state-of-the-art paraphernalia and resources to exclusively prosecute and try corruption cases. We now have higher prosecution and conviction rates. We have also recovered more public funds and assets in just 3 years than the entire 11 years period preceding 2018. I have given assent to Anti-Money Laundering and Combating of Financing of Terrorism Amendment Act number 3 of 2019. My government therefore extends the prosecutorial mandate of the Commission to investigate and prosecute crimes designated thus. I encourage the Commission to intensify its efforts and ramp up more prosecutions and violations of the Act. As the Commissioner indicated earlier, our anti-corruption approach is underpinned by four strategic pillars of prevention, public education, investigation, and prosecution. Sustained community and public sector engagement with ministries, departments, and agencies have helped transform systems, processes, and attitudes, hence making those institutions more resistant to corruption. I also commend the work of the Commission on ensuring transparency in the World Bank-supported Social Safety Net program. The poorest and most vulnerable in our society now receive cash transfers through a transparent and corruption-free process. It shows that by fighting corruption, we can fight poverty and protect money meant for the poorest and the most vulnerable in our society. Every lead, every indication, every suspicion of corruption has been pursued to its logical end, and in spite of the usual political banter and gaslighting about witch hunts. I have indicated before, if you are not a witch, then why complain about a witch hunt to recover public funds and protect public assets? I therefore welcome the increased number of prosecutions, convictions, and recoveries over the reporting period. We will not relent at all. I am also very pleased that over the reporting period, Sierra Leone's fight against corruption has been independently rated by credible global institutions as robust and producing results. According to the United States Millennium Challenge Corporation's Control of Corruption Indicator, we are now at an unprecedented 83% in 4 short years, up from a lowly 49% even after 11 years of trying by the opposition. I also welcome that the Transparency International Global Corruption Country Rankings, Sierra Leone moved up from 117 in 2020 to 115 out of 180. I'm also heartened that our 2021 score at 34, which is both higher than the sub-Saharan average and the highest Sierra Leone has ever recorded since the CPI ranking began. Peer nations are learning from our experiences, regulatory framework, and strategies. All this shows that we have done more. We have done better. We are doing the right thing in the fight against corruption, and that we are admired and appreciated for what we are doing. I will conclude by assuring the Commission that it will continue to have my unconditional support in its independent and unfettered fight against corruption. Fighting corruption is not an option. It is critical for the survival of our nation and for assuring future generations that we will not be hamstrung by the scourge of corruption. Instead, they will focus on building a just, peace, fair, inclusive, and sustainable nation. Let me once again thank the Commissioner, Deputy Commissioner, staff of the Anti-Corruption Commission for their outstanding work. I also thank partners, lawmakers, community leaders, and citizens for working with the government in this collective fight for the soul of our nation. I'm therefore pleased to receive the 2021 annual report of the Anti-Corruption Commission this afternoon, and I thank you all for your kind attention. Thank you very much, Your Excellency, for your inspiring response as a true champion. Yɛs, so wi want fɔ tɛl di prɛsidɛnt tɛnki. I dɔn risiv di ripɔt. Yu yɛri wetin Prɛsidɛnt Bio se? Fɔ mek di pipul no se corruption is disruptive. Yɛs, if yu gɛt gud plan, kɔrɔpshɔn kam insay, i nɔ de mek da plan de go bifo. Yu we dɔn gɛt projɛkt na Salon, yu put pipul dɛn in chaj. we kam wit kɔrɔpt praktis insay de, aw da projɛkt de kin ɛnd ɔp? I nɔ de ɛnd ɔp fayn, nɔto so? I nɔ de ɛnd ɔp fayn. Corruption is disruptive. We di prɛsidɛnt de tɔk, i tɔk bɔku bɔt transparency. Transparency. I se di Anti-Corruption Commission de wok independently and transparently. Di Anti-Corruption Commission de wok independently and transparently. Oke. So ACC, if ɛnitin shɔt ɔf wetin di prɛsidɛnt se so, dɛn wi no se na una. Bikɔs di prɛsidɛnt se, as far as in kɔnsan, una de wok independently. So if wi si lɛkɛ fɔ se una nɔ de wok independently, it's not on the president. I dɔn tɛl wi se una de wok independently. So i de ɔn una naw. Ɛn unasɛf dɔn tɛl wi se unasɛf de wok independently. Ɛn? Na da wan nɔmɔ we di prɛsidɛnt se, da tɛm we dɛn bin de sheb da mɔni, dɛn du am transparently ɛn na bin corruption-free process. Mista Prɛsidɛnt, nɔto tru, sa. If na so dɛn tɛl yu, i nɔ kɔrɛkt, sa. Bintu Sama, thank you for the stars. Nɔto tru, sa. Da tɛm de, da mɔni, ɛh? Bɔt wi si nɔ. Wi dɔn si pipul dɛn we bin de go sayn fɔ go tek mɔni. Ɛh? Usay Anti-Corruption ɔl bin kam insay. Bɔt wi ivin, da de na di wan we Anti-Corruption bin, a tink da wan de na bin Makeni. Ivin in Freetown, yu gɛt fɔ brayb, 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 se, lɛk, sɔmbɔdi a aks am, lɛk, oke, we de ɛksplen wetin i go tru fɔ gɛt di mɔni. Na a aks am se, first of all, yu nɔ dɔn spɛn pas dis mɔni? If yu chɛk, yu dɔn spɛn pas, bikɔs fɔ pe transpɔt nɔmɔ de go fɔ da mɔni de. Dɛn go go na Stadium, dɛn se, o, nɔto Stadium tide. Dɛn go ɔp Wilberforce, dɛn se, o, nɔ, nɔto Wilberforce. Dɛn go usay? Di transpɔteshɔn alon we pipul dɛn spɛn. Ɛn ɛnisay we dɛn de go, di wan dɛn we de in chaj in Sierra Leone, you have to tip now. Nɔ kɔl am brayb o, kɔl am tip. We yu nem nɔ kɔmɔt, yu gɛt fɔ go gi sɔntin. Lɛ yu nem go kɔmɔt in di nɛks wik we, lɛk, Mista Prɛsidɛnt, mebi dɛn go tɛl yu se na so di prosɛs bin jɔs izi. It was not, sir. It was not. I nɔ bin izi. Nɔto bin wan tɛm. Luk we Stadium bin de ful ɔp. I mean, lɛk mi, di fɔs de we I was like, oke, wetin de go ɔn na ya? Na bifo dat, na di tɛm a yɛri naw se, o, na di mɔni dɛn de sheb. Sɔm man we go na Stadium, dɛn se in nem nɔ de, wɛl, lɛ i go ɔp Wilberforce. We i go ɔp Wilberforce, dɛn se, o nɔ, dɛn yu gɛt fɔ fɛn di kɔɔdinetɔ. Di kɔɔdinetɔ insɛf de kɔlɛkt smɔl smɔl na dɛn an dɛn. Jɔs da stetmɛnt we dɛn kin se usay dɛn tay kam na de de it. Yes, Bintu Sama, keep them coming. Thank you. Paul John, thank you. Na so i fɔ bi? Nɔ, nɔto so i fɔ bi o. Nɔto so i fɔ bi. Na in mek wi gɛt di Anti-Corruption Commission. A nɔ no wetin wi go ebul fɔ du we, because as it is now, I don't know. The Anti-Corruption Commission, to some people, dɔn tɔn like a political tool. Yɛs, na so i tɔn. Bikɔs naw if yu opin se, o, yu se, na di ɔpozishɔn nɔmɔ, na in dɛn de go afta. Na jɔs di ɔpozishɔn dɛn de go afta. JSM Kamara, thank you. Dɛn di Anti-Corruption Commission go tɛl yu se, nɔ, nɔ. So jɔs di ɔpozishɔn. Na so wi dɔn du, na so wi dɔn du. Even in this administration, this is what we've done. Bɔt pipul de chuz fɔ si otherwise. Ɛn ɔltɛm anti-corruption de se dɛn gɛt ɔmɔs pasɛnt success rate in the pursuit of corruption ɛn dɛn cases dɛn we dɛn dɔn kɛr go na kɔt. Ɛn tide, a nɔ yɛri natin bɔt di mɔni we wi dɔn gɛda, di state of the art diagnostic center we wi de ɛkspɛkt frɔm da mɔni de, lɛk natin. Di ɔda ripɔt dɛn trade, dɛn bin de tɔk bɔt am o. So wetin apin naw? Mr. Commissioner, sir, nothing was said about the money collected and as promised by President Bio for us to have what? A state-of-the-art diagnostic center. A yɛri state of the art. A yɛri da wan de, bɔt nɔto bin fɔ diagnostic center anymore. Di prɛsidɛnt tɔk bɔt state of the art, nɔ? Yu nɔ yɛri? Bɔt nɔto fɔ diagnostic center anymore. So wetin apin wit di diagnostic center? Oke. Wi stil want am o. Bikɔs di las tɛm we wi chɛk, na bin 23 billion. 23 billion na in bin dɔn kɔlɛkt. 23 billion. Wi nɔ sabi di land. A nɔ no, maybe dɛn nɔ identify di land yet. At least if di mɔni dɔn de, lɛ wi stat sɔntin, nɔ? If na di grɔn sɛf, lɛ wi bay di grɔn fɔs, wi bigin mek di fawndeshɔn. Bikɔs pipul de se, "E, state of the art diagnostic center, yu no ɔmɔs? Yu no ɔmɔs fɔ dan de?" Di ɔda de, di kɔmishɔna, i bin de flaunt, i de sho wi di bildin. A nɔ no if yu bin si da wan de. I bin de sho wi a bildin we sun go bi finish, we di kɔmishɔn go tek ova, go gɛt an ɔfis. So di kɔmishɔna bin de, yu no, trɔst Aunty Sylvia. Aunty Sylvia rich na di kɔmɛnt sɛkshɔn. Aunty Sylvia go rimaynd di kɔmishɔna se da bildin de, na finishin dɛn du o. Nɔto dɛn bil am frɔm grɔn kam ɔp. A bin di previous administration, ɛn dɛn bin dɔn. E, Papa Gɔd. Bɔt aw wi go tek di fayt agens kɔrɔpshɔn very seriously? Aw? Yu tink se di we we di kɔmishɔn de du am rayt naw, na di kɔrɛkt we da wan de? It's just that few pipul de mis wetin di kɔmishɔn na in tagɛt. Ɔlrayt. Wɛl, lɛ a kam wit Usfriend. Lɛ wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi on dis wan. Welcome on board, Usfriend. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thank you very much, Triple A, for giving me the platform and then for talk we through this issue. Yeah? And thanks a lot to the source and the listeners and viewers. Regarding this corruption issue, yu no se na very big task we di wɔl sɛf de fɛn very hard aw fɔ dil wit am, bɔt ɔlman gɛt in yon difrɛn models and strategy. Wi dɔn gɛt wi yon strategy we dɛn introdyus. Bɔt coming to here, di statement we na di wan tide we bring dis discussion about sɔm changes dɛn we dɛn dɔn du, we na dis non-prosecution process ɛn ɔda resource dɛn we dɛn dɔn gɛt, ɛn ɔda wan dɛn we di policies dɛn tu we dɛn dɔn gi fɔ kam back up ɛn reinforce di anti-corruption wok we dɛn de du. I dɔn sho wi di challenges dɛn, not directly, i jɔs sho wi se nɔmɔ challenges in a compound form. Wi nɔ no wetin na di challenges. I sho wi about di success, di plans, di strategies dɛn we dɛn plan fɔ du, bɔt na jɔs in context. I nɔ sho wi wetin na di ABC of di wan dɛn we i tɛl wi so. I lɛf to wi, di viewers and listeners naw, fɔ ebul luk awt usay in areas dɛn we i dɔn du. But pointing out to the section dat na in duty according to mandate. Bɔt wetin pipul dɛn de aks ya always, di kwɛstyɔn se, wɛn i de identify dɛn pipul dɛn ya, aw na di outcome, wɛda dɛn de gɛt an unfair advantage over the issues, or some of them, they are really being attacked, or in other words, dɛn de pursue dɛn fɔ prosecute dɛn. So i dɔn bring dis policy dɛn we se i dɔn add up, ɛn dɛn wi dɔn si wetin i bin dɔn de du, we i de se i de avoid unfair advantage fɔ di wan dɛn we i de fɛt against corruption. Bɔt sometimes wi de si se there is an unfair advantage, wherein the unfair advantage is that the advantage of the one we na di perpetrator we dɛn dɔn accuse, and then the findings dɛn we dɛn de gi awt wit wetin yu de se, wetin auditor dɔn gi, dɛn wetin EFCC de kam gi, i kin always gi an unfair advantage based on in yon policy and in yon way fɔ perceive. But remember now, the policy, I mean, di we we dɛn de grade wi corruption index, na perception, aw pipul dɛn fil about it, nɔto wetin in detail and some of the documents dɛn we una put. So dɛn tin dɛn ya a bit complicating, aw yu de kam du di survey ɛn want fɔ implement dɛn tin dɛn ya fɔ lɛ i go wok. So, but most times, bikɔs wi gɛt dɛn pipul ya we dɛn kin always se they are politically exposed pipul dɛn. Dɛn political we na PEP, di politically exposed pipul dɛn na di wan dɛn we dɛn dɔn become exposed to politics, either by influence or either dɛn de na higher position ɔ dɛn gi dɛn position of mandate we go luk afta tins. Dis na di pipul dɛn we most times dɛn de commit dɛn act, dɛn tin ya na di kɔntri, whether from money laundering naw, i de aid terrorism, i de aid dis. Na dɛn most times because they are politically exposed. Ɛn wɛn dɛn de kam na position, because of the transaction powers dɛn we dɛn gɛt, dɛn kin ebul fɔ yuz am fɔ manipulate di sistɛm. Bikɔs wan, yu de tɔk about the judiciary, yu de tɔk about ɔda areas dɛn. So, but these are far areas dɛn we kin de beyond the reach of coming to check them. In other words, dɛn nɔ kin rich dɛn easily. So na de di EFCC kin kam insay. And then again, wetin de apin? Sometimes, because of unfair judgment, i de bikɔm a way we pipul dɛn nɔ kin ebul fɔ identify wetin rili, udat na dɛn wan we de bɛnifit frɔm dis corruption, ɛn udat na di wan dɛn we na di members and close associates. Ɔl dis de compound. Bɔt wetin a de tray fɔ focus ya is the attitude of the EFCC, we wi de si se wetin i tɛl wi about di we we i de confront corruption. At one time, na di mainstream media, i se na yogis. I term am as a word we na yogis, dat i de detach insɛf. Lɛk we pipul dɛn de se, "A de du yoga." I de isolate, rayt? Ɔ yu nɔ de want fɔ miks wit di ɛnitin. Ɛn a dɔn shɔ in principle, di prɛsidɛnt dɔn renounce am yanda. Bɔt di yogis naw, wi de si am most time in terms of in decision. Bɔt wɛn yu disayd, wi nɔ no if yu de commence dɛn proceeding ya we dɛn de du, if pipul dɛn de ɔndastand each other. Na da wan de in naw yon procedure stil a de go ɔn, we i de tɔk bɔt dis tu policies dɛn we i dɔn chenj. Di wan we i tɔk bɔt practice direction for judges. Ɛn wɛn yu de du a practice direction, yu gɛt fɔ tɔk of the pre-action and the conduct and the protocols we yu de fala. So, bɔt dɛn tin ya bin dɔn de na lɔ. Wetin di kwɛstyɔn? Way dɛn nɔ bin introduce dɛn, ɔ dɛn bin de in another form? Dɛn jɔs sho se na so dɛn go du, dɛn so dɛn go du. Bɔt dis na di wan dɛn we, first of all, we yu bring di pipul dɛn na kɔt, yu de tray fɔ mek dɛn ɔndastand each other in position. Yu yon position, yu we de kam fɛn awt, ɛn in yon position. Bɔt wɛn yu gɛt dis timeline of in yon position, we i de se yu investigate about the embassy, yu si di timeline of events, in yon position ɛn ɔda position, dɛn yu go bigin de comment naw se, wɛl, di decision we a de mek, a de mek am aw about fɔ lɛ a go ebul fɔ proceed. Ɛn wɛn yu de gɛt about aw yu de proceed, di nɛks tin naw, yu de fɛn aw fɔ settle di issue without yu proceed based on that third factor we yu dɔn gɛt di tu understanding. So, bɔt dis de luk questionable if na a milder or softer approach, dɛn i bring in terms of reconciliation, lɛ wi mek pis, so tru dis, lɛ wi tray jɔs gɛt dis, lɛ wi nɔ go mek alala. A nɔ no if that is the recommendation based on the British Council, I mean, the British High Commissioner we se dɛn rikɔmɛnd. Bikɔs we yu de luk at wetin i de tɔk bɔt di practice direction, na dis i entail. Na a softer approach we di disishɔn we i de mek, aw fɔ lɛ i go prosid, dɛn i de tray fɔ sɛtul di ishu without proceeding. Bɔt if yu kɔnsida se there is another form of alternative we di pɔsin we dɔn du dis tin ya, fɔ lɛ i go du se a go kɔnvikt am, na de yu de se i de gɛt wetin na alternative dispute resolution. So there is always an alternate fɔ lɛ yu go gɛt da dispute resolution. Dɛn way na dɛn de insay wetin yu de tɔk bɔt so. Dɛn di support and the efficiency we yu de manej dɛn tu tin dɛn ya. Bikɔs we yu de manej dɛn tin na da pɔynt de naw, di proceeding we yu de gɛt out of it, na aw yu go manej am. Wɛda a go tek mɔni ya ɔ wɛda a nɔ go tek mɔni ya. But most of the time, na yu de ridyus di cost of resolving the dispute. Si, na di final giveaway da wan de, yu de ridyus. So a nɔ no if dɛn way de insay di protocol, bɔt maybe as tɛm de go, wi ebul si. Bɔt we yu tɔk of practice direction, dis exactly na a milder form of approaching we una go sɛtul tins, una ɔndastand unasɛf, di tu pati dɛn kam, dɛn si aw dɛn go ebul at some point se wi nɔ de go further wit dis proceeding. Bɔt yu dɔn de si i de du am bifo di kɔmishɔn dɔn kam in ples. So a nɔ jɔs no we dɛn se i de put am in practice, maybe they have questioned him of wetin i bin de du, se i nɔ bin de du dɛn within the authority of the line. So i dɔn go kɔnvins in kampen se, wɛl, these are the things we gɛt fɔ bi. A nɔ no if that is the case, bikɔs wi de si sɔm kes dɛn we de bi ABC, we de tray fɔ sɛtul am, we da third pɔynt de naw, i ɔlwez sɛtul am without proceeding. Wi de si da wan de de kam go, sɔntɛm dɛn kin aks wɛda dɛn gi dis mɔni, wɛda dɛn prosid. So wi de onli op se ɔl dis we wi bring, lɛ dɛn go ebul fɔ ɛkspoz udat dɛn de pan dɛn tin dɛn ya and find a way, bikɔs yu gɛt fɔ luk at the digital system and the technology, aw yu go ebul fɔ aydɛntifay dɛn tin dɛn ya. Yu de luk at pipul dɛn, dɛn yon karakta bifo yu ples dɛn fɔ put dɛn na ɔtɔriti. Bɔt ɔl dɛn tin dɛn ya, wi de fɛn ɔt se i de mis dɛn in most kes we i de pɔshu. Bɔt sɔntɛm there are cases dɛn we i de dil wit. Bɔt we yu kam naw to wetin yu tɔk bɔt di eria of di mɔni we dɔn fɛn bɔt di so-called center. Bɔt luk dɛn CRA days dɛn, wi si di vays prɛsidɛnt de pronawns se ova 700,000 sɔmtin pawns, na in di dɔlas, na in di kɔst of MRI mashin kɔst. Way NASSIT nɔ go put an pan da wan de? Way a jɔs go de? We yu kalkulet, if na fɔ shɔ we i go dɔŋ prayz, lɛ wi se i kɔst a million. Wɛl, if i kɔst a million, wetin dɔn de mek di delayance of all this time? We dɛn nɔ go se, instead of wi go gi how many meters yanda, lɛ wi go put am yanda. Instead of wi go du dis mɔni fɔ ya, looking at the cost of maybe this travel ɔ go arenj few pipul dɛn fɔ akɔmpani mi, way a nɔ go jɔs tek am ɛn invɛst ya, we go bigin de bring mɔni? Pipul dɛn might even start to come from Guinea. Pipul dɛn go stat to kam frɔm ɔda erias, ɛn ivin if pipul dɛn go rɛdi fɔ kam fɔ kam invɛst, bikɔs dɛn no se dɛn go de pe fɔ sɔmtin we dɛn ebul gɛt a bɛnifit fɔ. Pipul dɛn go de kam, dɛn de gɛt rɛvɛnyu frɔm da MRI tin de. Dɛn di pipul dɛn we de na di sitizin dɛn de mek am kɔst rikɔvri. Bɔt yu de tray fɔ si aw pipul dɛn de prayɔritayz tin dɛn na da kɔntri de, bikɔs na da kɔnsan de most pipul dɛn de kɔl ɔf, not to the policies, not to the tin dɛn we yu bring kam, we aw yu de bikɔm monitoring these things to effect. We yu de se naw di pipul dɛn bin dɔn gɛt dis mɔni without bribery. Yu de kɔmɛnt se yɛs, pipul dɛn de we bin de brayb fɔ gɛt di fɔm, fɔ dɛn go gɛt dɛn mɔni de ya. So yu nɔ bin de mɔnitɔ, yu nɔ bin de go, yu jɔs de liv ɛn gɛt di fidbak frɔm we yu de du, bikɔs di wan dɛn we rispɔnsibul most tɛm, dɛn nɔ de go wit di risɔs, I mean, di tin dɛn go na di strɔkchɔ. So di pɔlisi, i de, dɛn se wi de put dis, wi put di strategy, a midterm policy, fɔ lɛ wi go gi dis, ɔ fɔ lɛ wi go boost up growth. But most times, we yu nɔ de put dɛn pɔlisi ya wit strict and efficiency, we yu go ebul fɔ si usay di mɔni, if a go yuz am fɔ go sɛf, ɔ instead a gi dɛn pipul ya di mɔni, so naw tɔn am ya fɔs, naw wit di biznɛs, yu gɛt fɔ gɛt initiative ideas. Yu gɛt fɔ gɛt ideas we yu go se a go initiate fɔ lɛ a go gɛt growth. There is always growth from money and funds we yu de bring kam insay di kɔntri, ɛn dɛn yu de gɛt pipul dɛn we yu de ɛmplɔy de, we yu fɔ no se nɔto ɛkspoz pipul dɛn ɔ politically influence, na pipul dɛn we rɛdi fɔ wok. We dɛn luk at se we are going for wealth, wealth is a way fɔ gɛt am kwik, so dat wi go ebul fɔ ɛnta into politics, nɔto fɔ jɔs go fɔ go sav pipul dɛn, na a way fɔ gɛt kwik fix of money. So yu de si se dɛn ambishɔn de kam fɔ kam divɛlɔp di kɔntri, bɔt na ambishɔn mɔ fɔ lɛ i go sikyɔ we i rilaks awt frɔm di pɔlitiks, we i go ritaya. So these are the things yu gɛt fɔ luk at development. Who are the team workers we a go gɛt fɔ bring insay? Na credible pipul dɛn a go bring kam na mi tim, ɔ misɛf we de pik dɛn credible? If a nɔ credible, mek a nɔ ivin go de, because politics is very, very much complicated naw these days. Ɛn pipul dɛn de go de fɔ mek awt a we fɔ lɛ dɛn go sikyɔ dɛn influence, wɛda fɔ lɔnda mɔni ɔ wɛda fɔ du ɔda tin dɛn we go ebul fɔ influence. Bɔt we yu luk at Transparency International, da eria de dɛn de luk at mɔ se na difficult sector. Even the African Union, dɛn bin dɔn du di kɔrɔpshɔn of the so-called, fɔ kɔrɔpshɔn. Na di fɔs tin da wan de we dɛn bin put tɛm, we dɛn bin put a mitin, a tink na 2003. Dɛn bin dɔn introdyus am we dɛn se na West African Convention for Prevent and Combating Corruption. Dɛn kɔl am AUCPCC. Dɛn na dɛn aydia da wan de, dɛn se lɛ dɛn du am. Bɔt na awt ɔf da wan dɛn de, na 44 kɔntri ɔf di 55 mɛmba stet dɛn dɔn tray fɔ ɛndɔs am. Bɔt egen, dɛn de kwɛstyɔn se dɛn nɔ de put inɔf risɔs ɛn ɛfɔt fɔ lɛ dɛn go fɛt di kɔrɔpshɔn we i go bi transparency. If di dɛt we yu go tek nɔ transparent, aw yu go ɛkspɛkt di mɔni we yu go disbɔs go transparent? If di mɔni we yu de gi to di pɔsin, di wan we yu de gi am, i nɔ transparent, aw yu go ɛkspɛkt? Because there is no feedback, there is nothing na digital, nɔtin sɔfays fɔ se di mɔni dɔn go ya, na so so ɛn so wi dɔn trel am. Bifo yu de rich da pɔynt de, a fɔ no aw i de go. But these are the things. In kin rɛkɔmɛnd dɛn sɔmtɛm we i de go bak afta i dɔn sɛtul tin dɛn in di we we mebi di sitizin dɛn nɔ lɛk am. I de rɛkɔmɛnd dɛn in practice because he's doing his own work some way. Bɔt di rɛkɔmɛndeshɔn, gɔvmɛnt, i dɔn tɛl wi se gɔvmɛnt dɛn stil nid, bikɔs i dɔn tɛl wi about digitalizing and advancing the system. I ɔlwez de tɛl wi. Bɔt naw i de tɛl wi se di risɔs dɛn dɔn impruv. A no se resources have been improved, but at detriment of sɔm pipul dɛn egen. Bikɔs lɛk di bildin we dɛn de go bil ya, ivin do na gɔvmɛnt land, a no, di wan we de jɔs bak ɔf di palimɛnt, dɛn gɛt fɔ kam gɛt ɔda ɔfis de. Bil wan na Poloko, bil wan na Makeni, dɛn de pan tray. Bɔt na land dɛn de push pipul awt fɔ bring dɛn. But the point here is, they are doing this we na di infrastructure, na di bildin. But what about the thing now, we na di tɛknikal eria we yu go ebul fɔ de trak the forensics of sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya, ɛn dɛn yu implimɛnt dɛn. Gɔvmɛnt dɔn gɛt am, dɛn gɛt di sistɛm, ɔl di ɔfis dɛn gɛt di sistɛm, ɔl di tin, dɛn ɔl gɛt we yu tap, yu infɔmeshɔn, yu de na di kɔmpyuta. If yu nɔ de de, dɛn nɔ ivin gi yu bikɔs ɛvritin yu du. So we dɛn go naw, the pothole is there we di ECC gɛt fɔ intafiya fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ aksɛs. Bɔt we dɛn tin ya ɔl nɔ de in ples, pipul dɛn jɔs de se, wɛl, a nɔ rayt sɛf, ɔ di risit we a gɛt, a de go chenj am bak. Ɔda pɔsin de risaykul risit. These are the minor wan dɛn naw. Bɔt we yu kam to di biga wan dɛn naw, we akchuali de tek naw fɔ go disbɔs da mɔni bak we dɛn de go gi, na de di bɔjɛtin ishu de kam we transparency nɔ de akchuali sho. But it actually is a big challenge we a onli op se in de go we i de tɔk abawt, i de dichat insɛf fɔ lɛ i go, i gɛt sɔntin we na fashɔn, i nɔ bi fashɔnebul. De onli op se di chalenj dɛn we i se i gɛt, na chalenj dɛn we dɛn go ebul fɔ ɛp am, bikɔs if dɛn dɔn tɛl wi dɛn chalenj ya, wi no se i gɛt tɛknikal ishu, i wan lɛ di we we di sistɛm de, i nid fɔ advans fɔ lɛ i go ebul ches kɔrɔpshɔn. Na di gɔvmɛnt gɛt fɔ du, bɔt nɔto di bildin dɛn, bɔt mebi na di stat da wan de, insay di bildin, dɛn go kam ad wetin dɛn go ad. Dɛn bin dɔn tɛl wi abawt nɔmba dɛn egen we dɛn nɔ gɛt. So ɔl dis na chalenj dɛn. So, but it all comes down to the credibility, wherein pipul dɛn go ebul fɔ si di kɔntri se wi de ridyus corruption and monitoring and being diligent, so dat da kɔrɔpshɔn pasɛpshɔn indɛks, i nɔ go jɔs bi a pasɛpshɔn, i go bi sɔntin of substance we di pipul dɛn de fil. Nɔto dis pasɛpshɔn ɔf mebi dɛn jɔs mek a randomized survey of sɔtin tin dɛn, bikɔs yu nɔ kyu fɔ rɛs, bikɔs yu nɔ ebul fɔ du dis, nɔto kɔrɔpshɔn. No, there are different institutions and different reasons we sɔm tin dɛn de apin. Yu gɛt fɔ bikɔm robust in your action, ɛn yu as di wan we dɛn de delegate duties, nɔ go de bikɔs yu de fil se na kwik we fɔ mek prɔfit ɛn prosperity. You can't be prosperous in an instant. Yu gɛt fɔ wok yu we tru, na systematic. If na biznɛs, if na invɛstmɛnt, yu invɛst, if na patnaship ɔ ɔda tin yu du, bɔt nɔto frɔm di mɔni we dɛn se pipul dɛn de gɛt, yu nɔ de invɛst am, yu de kip am fɔ akyumulet am. The next thing is laundering. Na de di eria dɛn naw ɔf pipul dɛn gɛt fɔ de trak di asosiet dɛn, di wan dɛn we na di bɛnifishiari, dɛn gɛt fɔ de luk to asosiet dɛn we na di wan dɛn we de du dis biznɛs. Bikɔs we yu de gɛt dɛn pipul, yu no, di famili mɛmba dɛn, di sitizin dɛn bak dɛn de ɔnda. Bɔt di sitizin dɛn yon, A nɔ go want fɔ so mɔch de pan am, bikɔs na yu di wan we yu dɔn du am ɛkspɛkt. Bikɔs if yu de ɛkspɛkt se, dɛn ɛkspɛkt mi se a fɔ drayv big ka, wi bigin de dɛmɔnstret to dɛn bak se nɔto big ka de mek mi bi a minista irrespective, a bay motoka, ɔ a nɔ de tek poda. Nɔ, nɔ, wɛn yu bigin de sɛl di aydia se dis na a low class jɔb we a kam fɔ kam sav una, dɛn di intapriteshɔn de go. Bɔt wɛn yu de aksɛpt se bikɔs dɛn ɛkspɛkt se, wɛl, na di drayva, a gɛt fɔ go bay big motoka, a gɛt fɔ bay ɛkspɛnsiv vehicle. So a gɛt fɔ go bay na di dia makit, a gɛt fɔ go na di supamakit. So dat na di layfstayl ɔf dis sem pipul we a de tɔk abawt. Politically exposed persons are the ones who are destroying that country today. Thank you. Lɛ Gɔd ɛp wi ebul fɔ aydɛntifay dɛm ɛn pul dɛm awt ɛn mek dɛm gɛt fɔ bikɔm incompetent of working as authorities na da kɔntri de. Lɛ wi gɛt genuine ɛn pipul dɛn we gɛt empathy and sympathy fɔ di pipul dɛm. God help and thank you very much, sir. Thank you very much, Usfriend. You're welcome, yes, sir. A want fɔ se thanks to Usfriend fɔ in yon sɔbmishɔn tide. Lɛ wi bring in Alpha. Welcome on board, Alpha. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, Sipuli, thanks for bringing me come on board. A op se a audible, rayt? Ɔrayt, gud. A de na wokples, a de tray fɔ lisin bikɔs dis ɔl impɔtant patikyula tɔpik tide. Di rizin we mek a se na ɔl impɔtant tɔpik bikɔs dis na wan tin we wi prɛsidɛnt bin se i de wage war upon. A could rimɛmba wɛn i tek pawa bak, i se i gɛt wars dɛn we di tin dɛn we i kam wage war on, indiscipline, corruption, and lawlessness. But trust me, when you assess all these three areas dɛm, I'm afraid for me, a nɔ tink se wi prɛsidɛnt stil gɛt a passing mark in dɛn tri tin dɛn ya. When you look at indiscipline, i stil bɔku na Sierra Leone. Yu luk at lawlessness, wi stil de si am i de in the rise, in the increase, and of course, in the area of corruption. A tink fɔ mi, wit di kɔrɔpshɔn, a tink di kwɛstyɔn we yu aks is pipul dɛn de fred di ACC, di Anti-Corruption Commission. I'm afraid pipul dɔn tink na nɔms fɔ dɛm, yu no. Dɛn no se di kɔrɔpshɔn, di ACC we wi gɛt, i gɛt tit, i gɛt ama fɔ di ɔpozishɔn. But when it comes to people in authority, we na di rijim, dis wan, i gɛt selective justice anyway. Lɛ a put am da we de. So fɔ dat mek sɔm man nɔ de fred egen we yu tɔk bɔt kɔrɔpshɔn biznɛs. So fɔ mi, pipul dɛn nɔ de fred di ACC at ɔl. Dat de yon is very, very clear. Bikɔs if dɛn de fred, lɛk we yu de se, sɔm man we mɛmba se di nem ACC fɔ scared, bɔt oh, nɔto Sierra Leone. Yu si? Bɔt egen, di ACC dɔn bi politicized. Ɛn na di ɔda tin we mi si, di ACC dɔn bi used fɔ rɔn afta pɔlitishan. Bɔt lɛ mi tɔk on three main points, Triple A, by the grace of God. Yeah. Di vɛri fɔs tin we a want fɔ tɔk on na wetin dɛn de du wit di mɔni we di ACC de kɔlɛkt. Frɔm ia we dɛn tek pawa 2018 to naw, wetin dɛn dɔn du wit ɔl di mɔni? I could remember vividly di prɛsidɛnt i prɔmis se dɛn go yuz da ACC mɔni de, dɛn de bil a state-of-the-art diagnostic center. Ɛn di kwɛstyɔn a beg fɔ aks pipul we mebi pipul dɔn si am, yeah, has the diagnostic center been constructed, or is the construction work on? Dɛn tin dɛn de. Bɔt a nɔ tink se i de apin at ɔl, ɛn a nɔ fil se i de on. So fɔ mi, di ACC rili, rili gɛt a lot fɔ du, bikɔs mi, a nɔ si di state-of-the-art diagnostic center yet, di sawt say dɛn dɔn stat am, a nɔ wan de si am. Yeah, so wi want fɔ no wetin na di proceeds we dɛn dɔn ebul fɔ kɔlɛkt wit dis ACC wok. Dɛn dɔn wok assiduously, dɛn dɔn gɛt international recognition and all those things. Bɔt di kwɛstyɔn we mi de beg fɔ aks, ɔmɔs dɛn dɔn kɔlɛkt so far? If wi de du critical analysis on wetin dɛn dɔn kɔlɛkt, yeah? Usay dɛn dɔn kɔlɛkt dɛn mɔni ya? Udat dɛn udat pe? Because when it comes to opposition, they are very loud. Yeah, I could vividly remember also when dɛn tɔk bɔt dis Chancery building na Amɛrika. Ɛn a dɔn se dis na dis program. Dɛn aks di ACC bɔs, dɛn aks di spokesman fɔ di ACC, lɛ dɛn sho udat na di pɔsin we dɔn pe in yon mɔni. Te tide, te tide, dɛn nɔ ɛva disclose da nem de. Is that right? Instead, we na di ɔpozishɔn, yu si, dɛn de na redio 24/7. So fɔ mi, di ACC is being equipped the more fɔ fɛt opposition other than fighting corruption in general. Bikɔs di prɛsidɛnt bin mek am egen very clear, Triple A. I se ivin if na in wɛf de pan kɔrɔpshɔn, mek dɛn ol am. I se i nɔ gɛt ɛni sacred cow. Bɔt a beg fɔ aks di kwɛstyɔn egen. What are we seeing? Is it the truth? Wi nɔ de si se sɔm say dɛn de na sacred cow? Bikɔs if yu gɛt connected to di gɔvmɛnt we de na pawa, trɔs mi, di ACC de difɛnd yu. Yeah, look at the Rest saga. Up till today, that ɔlmos ship or whatever tɔn Rest. Wi nɔ no natin egen. Bɔt ivin if di ACC se di akt or whatever dɛn kɛr di kes go na kɔt fɔ, dɛn nɔ ebul fɔ wetin dɛn kɔl. Bɔt di Rest lɔs. What came out from that investigation de? Natin. So fɔ mi, di ACC gɛt a lot, a lot, a lot to ple. Bɔt di las tin we a go want fɔ ɛnd wit, Triple A, di ACC rol egen, nɔto onli fɔ kech kɔrɔpt pipul. Di ACC rol ɔlso fɔ bi fɔ ɛp instityushɔn, fɔ ikwip instityushɔn dɛn, mek dɛn ebul fɔ minimayz ɔ stɔp kɔrɔpshɔn. Bɔt if not so, yu sabi wetin wi de du? Na a saykul. We wi dɔn kech di pɔlitishan dɛn, di kɔrɔpt wan dɛn pan di pas rijim, wi de an ova di mɔni gi dis wan we dɛn misyuz am, we dɛn go, we dɛn fɔm ACC ɔ wetin dɛn kɔl, dɛn kech ɔl di wan dɛn bak we kɔrɔpt in dis gɔvmɛnt. So na a saykul wi de pan. Wi nɔ de gɛt ɛnitin difrɛn, ɛnitin nyu. So for me, I was expecting a robust action fɔ lɔk di leakages ɔ di ol, di say dɛn we di pipul dɛn de gɛt kɔrɔpt. Bɔt a beg, I've not seen it. I beg to differ. A nɔ si am yet bikɔs te tide wi de gɛt mɔni dɛn we de kɔmɔt na Ministry of Finance we dɛn nɔ ebul fɔ mɔnitɔ wɛl wɛl. So fɔ mi, di ACC gɛt a lot of role fɔ ple, ɛn nɔto onli fɔ jɔs rid na pepa wetin dɛn dɔn rayt. Wi dɔn rayt a lot of papers ɛn buks dɛn. So sɔmtin tin dɛn de, nɔto wetin de na pepa yu de si in reality. Ɛn na dat wi de si so. Yu luk at wetin di prɛsidɛnt de rispɔnd. Ivin ɔnda in fut, kɔrɔpshɔn de apin de. I se di tin, di prosɛs dɛn klin, dɛn klia. So, Salon, na Gɔd go ɛp wi, Triple A. I thank you very seriously for this time. Thank you very much, Alpha. Wi want fɔ se thanks to Alpha fɔ in yon sɔbmishɔn tide. If yu jɔs de jɔyn wi, welcome on board. Di ACC dɔn kɛr di 2021 ripɔt to di prɛsidɛnt. Di prɛsidɛnt dɔn risiv am. Wɛl, if yu nɔ yɛri wetin di ACC bin se we dɛn de gi di prɛsidɛnt di ripɔt, ɔ wetin di prɛsidɛnt se we i de risiv di ripɔt, dɛn yu go gɛt fɔ kam lisin bak na ya. Bɔt di ACC se di prɛsidɛnt bin dɔn tɛl dɛn se dɛn fɔ mek kɔrɔpshɔn very expensive, an expensive venture and unfashionable. And that's what they're doing. Di prɛsidɛnt se, wi fɔ no se corruption is disruptive and ACC de akt independently and transparently. So, anything short of that, wi go aks ACC kwɛstyɔn. Welcome on board, Tony. Yu gɛt di platfɔm. Wetin yu gɛt fɔ wi tide? Yeah, Abraham, thanks for having me. Kushɛ ɛn kabɔ fambul dɛm. A fil se if dɛn gi anti-corruption percentage in terms of wetin dɛn dɔn achiv, a go gi dɛn a B. Ɛn di rizin way a go gi dɛn a B, they've been doing, I mean, we all know how corruption na wi kɔntri de. It's like this pandemic we wi de fet, lɛk COVID, we i bin dɔn tek ɔl sɛktɔ, ivin di prayvet sɛktɔ, di pɔblik sɛktɔ, kɔrɔpshɔn de de. And we all know when you talk about corruption, it's not only the high-ups. I mean, ivin dɔŋ de sɛf na di makit plesis dɛm, kɔrɔpshɔn de de. Ɛn di rizin we mek mi go se a go gi dɛm a B, yu ɔndastand, a pass mark, is because it's just like the last time I said, who pays the piper dictates the tune. Anti-corruption de du dɛn yon jɔb ɛn di mandet we dɛn gi dɛm. And one of the mandates, yu si dɛn de go afta pipul, dɛn pipul de pe mɔni and everything. Bɔt usay di prɔblɛm de? Na when some of this money collected are not meant for the things we dɛn se dɛn de kɔlɛkt dɛn mɔni ya fɔ. Jɔs lɛk we Alpha mɛnshɔn, a nɔ wan jɔs wes tɛm ɔda dan di we Alpha se. But you see, people are paying, they're chasing people. Bɔt wi nɔ gɛt fɔ mi yon say, mi yon analysis, the fight of corruption nɔ jɔs gɛt fɔ bi anti-corruption. I gɛt fɔ bi a bottom up or top down approach. Ɛvribɔdi gɛt fɔ bi involved. Dɛn kɔntri ya dɛn se, you see something, say something. Yu ɔndastand? In wi yon situation or context, especially we yu de tek Sierra Leone, it's different. Yu ɔndastand? We yu gɛt sɔm di pipul dɛn we de it mɔni, na di prɛsidɛnt in padi dɛn, ɔ na pipul dɛn we bin dɔn pe dɛn dues, we de tray fɔ gɛt. So we wi de tɔk bɔt kɔrɔpshɔn na Sierra Leone, a want fɔ lɛ wi trit am, lɛ wi trit anti-corruption separate rayt naw ɛn luk a holistic tin we de apin na wi kɔntri. There are certain areas dɛn we mi ɛn yu no se kɔrɔpshɔn de. Wi have institution nɔ de ivin gi financial statement for a whole year, a whole 2 year, 3 year. Who is responsible? You have a whole institution we wi kɔl parliament, we rispɔnsibul if audit service dɔn gi awt dɛn ripɔt, yu ɔndastand? We fɔ tɛst those ministries ɛn ebul fɔ mek shɔ se dɛn complied, which means fɔ at least lɛ wi raise the bar on compliance. Dɛn spɛn pɔblik mɔni, pipul fɔ gi akawnt, risit ɛn wetin dɛn kɔl, yu fɔ kam gi analysis. Financial statement de sho aw yu spɛn di mɔni, the position of the organization. Either you make profit or loss, especially for agencies. You understand? But it's not happening. Ɛn institutions dɛn de we na dɛn sole responsibility and they have oversight fɔ luk afta those ministries dɛn fɔ mek dɛn comply. Na usay there is a defect we prɔblɛm de, na wi fɛn awt se anti-corruption go kam ɛn step in, we dɛn fil se, yɛs, we parliament intervene, some of these documents that they need, dɛn nɔ submit am on time, dɛn dɛn kin forward dɛn institution dɛn de, dɛn nem to anti-corruption, mek anti-corruption probe into am. Ɛn dɛn usay yu gɛt a high on hand leader or somebody we yu no se de frown at corruption, kin kam ɛn sɛn in vɔys se, I want parliament to do this, and I want fɔ gɛt a result on this matter at the end of the month. Yu go fɛn awt se di fight of corruption go bi easier fɔ anti-corruption. But basically, the fight of anti-corruption is, I mean, we all know, ivin nɔ fɔgɛt bɔt public sector. Look the private sectors. Look at those banks. Look at pipul dɛn we de kɔmɔt ya de go fɔm biznɛs na Salone. Smɔl biznɛs we dɛn de sɛt ɔp we fɔ gi pipul dɛn employment. Wan man go kɔmɔt om, embezzle ɛvritin. Yu tek am se, a, da man de, i de ovasi. So it's the attitude of pipul dɛn. Pipul dɛn de we, so i gɛt fɔ bi everybody's approach. It's not just gɛt fɔ bi wan pɔsin. Fɔ mek di jɔb izi, i gɛt fɔ bi everybody's fight. So the fight against corruption na Salone, anti-corruption de gɛt mɔni. Dɛn fɔ se dɛn nɔ de go afta dis pipul. Di onli prɔblɛm we mi fil se we dɛn gɛt dis dɛn mɔni ya, sɔm tin dɛn de we di pipul dɛn de, dɛn se di pɔsin it 1 billion. Dɛn yu alaw di pɔsin lɛ i go pe 500 million. I izi fɔ mek di pɔsin pe bikɔs imajin di pɔsin embezzle di ol 1 billion leones. Dɛn i go pe 500,000 ɔ fɔ 500 million or whatever the case may be. You understand? So na da say de mi fil se dɛn gɛt fɔ wok ɔn, bɔt dɛn gɛt fɔ gɛt institution dɛn we gɛt fɔ wok wit dɛn. Yu gɛt fɔ gɛt, mek shɔ se yu gɛt di tools. The tools here is anti-corruption gɛt fɔ gɛt pipul dɛn we de ebul fɔ du forensic audits, lɛk auditors dɛn we go kam fɔ ebul fɔ no se dɛn fɔ ebul audit di sistɛm. I don't know if Salone audit system gɛt forensic auditors dɛn. We issues of dɛn embezzlement ya kam, dɛn fɔ gɛt auditors dɛn we na system auditors we without aid or without assistance from or audit service or this internal audit of these various ministry or this other, anti-corruption fɔ independently ebul fɔ audit di sistɛm ɛn unearth. So dɛn nɔ jɔs fɔ rely on di first information dɛn we dɛn gɛt, bikɔs wetin du, dɛn role na fɔ probe into corruption, probe into mɔni dɛn we pipul dɛn dɔn embezzle. So they have to set up, they have to build the facility fɔ mek dɛn ebul fɔ go beyond that. But again, just like I mentioned earlier, if wi de tɔk bɔt kɔrɔpshɔn, wi de tɔk bɔt mɔni dɛn we pipul dɛn de it, institutions dɛn we dɛn nɔ de ebul fɔ akawnt, mɔni dɛn we dɛn nɔ de ebul fɔ akawnt. Not only anti-corruption fight. There's a whole ministry. You understand? So i gɛt fɔ bi wi. Just like I say, you see something, say something na dɛn pat ya. Bɔt Sierra Leone, instead of wi de sɛlibret di pipul dɛn we na dɛn de mek wi de sɔfa. Bifo dat, wi de kray ɛn rɛdi, o, da man i sabi pɔlitiks, i sabi tɔk. Pipul dɛn we na dɛn dɔn deter wi fɔ bi usay wi de so. Pipul dɛn we dɛn dɔn it mɔni dɛn we na mɔni dɛn fɔ mek dɛn bring divɛlɔpmɛnt. Tin dɛn we wi nɔ fɔ de kɔlɛkt pan ɔda kɔntri dɛn we wi fɔ gɛt, na wi dɔstɛp. Pipul dɛn we dɔn it dɛn mɔni dɛn, na dɛn wi de sɛlibret. Udat yu de blem? Di sem Sierra Leoneans dɛn. Yu av Sierra Leoneans dɛn frɔm di diaspora we yu go se, okay, they're going fɔ mek di difrɛns, fɔ create a profitable change. Create a profitable change. Sɔm man, na da tɛm de i want fɔ tif mɔni fɔ kam pe fɔ in mɔgej. Na da tɛm de i want fɔ tif fɔ kam bay di most motoka we i nɔ bin ebul bay na kash. So udat yu de blem? We sɔm ɔf dɛn man dɛn de na di wan we na di nɔmba wan, probably dɛn padi dɛn, ɔ na in gi dɛn jɔb. Ɔ lɛ wi lɛf di nɔmba wan. Lɛ wi tek prayvet sɛktɔ dɛn naw. Yu de sɔfa naw, yu de sɛn yu mɔni, yu de ɛkspɛkt se, a wan fɔ gɛt, I mean, a wan fɔ diversify in terms of mi inkɔm. Lɛ a gɛt sɔm passive income na mi kɔntri, ɔ lɛ a gɛt sɔm sundry income. Nɔto jɔs abop pan di mɔni we a de mek na ya. Yu sɛt ɔp biznɛs, the same mindset. The same mindset. So it has to be that that fight against corruption na Salon, wi gɛt fɔ bi siriɔs from all flank. Ɛvribɔdi gɛt fɔ bi involved in am. Sɔm man dɛn famili dɛn mek i de biɛn. So anti-corruption nɔ gɛt fɔ go fɛt yu famili. I gɛt fɔ dil wit wi yon mindset, pipul dɛn attitude. Yu ɔndastand? Sɔm man de we de lisin wetin a de se, dɔn invɛst na Salon, we na in yon famili dɛn, na in yon padi dɛn sɛf embezzle in yon mɔni. Yu ɔndastand? So we wi de luk at kɔrɔpshɔn na Salon, mi nɔ fil se i jɔs gɛt fɔ bi wan pɔsin. I gɛt fɔ bi wit wisɛf. I gɛt fɔ bi everybody's fight. Anti-corruption de gɛt na mɔni. Dɛn de gi mɔni. Ɛn di gɔvmɛnt de risiv di mɔni, se na dis ɛn dis ɛn dis wi want fɔ du wit dɛn mɔni ya. Yu no, so mi, a go gi dɛn a B. If dɛn nɔ bin de mek mɔni, dɛn nɔ bin de go afta pipul, dɛn pipul nɔ bin de pe, wi nɔ bin de si ɛnitin visible, dɛn a go se yɛs, a go gi dɛn, probably, a go se a go gi dɛn fail mark. But they're doing their own job. They're meeting their KPI, their key performance indicators. They're meeting it. You know, it's difficult to fight corruption na kɔntri we ɔlman, wetin de na in ed na fɔ ebul fɔ tif yu. Yu go sɛf luk, yu go sɛf we yu ɛnta Salon tide. Ɛvribɔdi in ed, wetin dɛn kɔl? Ɔlman wan tif yu, ɔlman wan mek kɔmishɔn na ed. Ɔlman. Tin we dɛn go se 1,000 leones, sɔmbɔdi go kɛr na 1,500, i wan mek kɔmishɔn na ed. Yu yon fambul sɛf go kɛr, i wan gɛt mɔni na ed. It's a mindset. Wi kɔntri de sɔfa bikɔs wi nɔ de put wi kɔntri bifo. Na wetin na wi pasɔnal bɛnifit. Ɛn i dɔn afɛkt. Na dat na di cankerworm of Salon we mek ɛvribɔdi we yu put in authority, mɔni dɛn we, tin dɛn we wi nɔ fɔ de kray fɔ, i de it ɔltin. Udat yu gɛt fɔ ol? Na sɔm fayt dɛn de, anti-corruption wan fayt. Bɔt yu gɛt fɔ mɛmba se di pipul dɛn we gɛt fɔ fayt, so na di big gay dɛn we de it sɔm ɔf dɛn mɔni we dɛn institushɔn we nɔ de pripia financial statement ɔ we nɔ de gi dɛn ripɔt on tɛm. Na pipul dɛn we nɔto di anti-corruption bɔs apɔynt dɛn. Who appoints them? We de lisin, yu go ansa da kwɛstyɔn. Udat apɔynt sɔm ɔf dɛn pipul dɛn de? So na mi yon tek dan de. So, I mean, they're trying. It's difficult when yu de fayt a fayt we yu nɔ gɛt da fri an. We sɔm ɔf dis pipul dɛn we yu fɔ fayt agens, they were not appointed by you, but they were appointed by di wan we apɔynt yu sɛf. Dat mi yon tek, Abraham. All right, thank you. Ɔl di pipul dɛn we de gɛt de, nɔ fɔ se wi nɔ no di prɔblɛm. Di man sɛf na gɛto, yu go mit am, yu aks am. I sabi di prɔblɛm, Salon. I no usay fɔ prɛs. I no di bɔtin we fɔ wetin. I go gi yu genuine advice we yu go se, yɛs, dis gay, i no wetin i de tɔk. Bɔt di pipul dɛn we de ol wi bak, we ol wi bak, na pipul dɛn we bin dɔn pe dɛn yon dues, dɛn fil se na naw dɛn fɔ kam it at the detriment. All right, thank you very much, Tony. Yeah, Abraham. Yeah. Wi want fɔ se thanks to Tony, Alpha, ɛn Usfriend fɔ dɛn yon kɔntribyushɔn tide. A vividly ɔndastand usay Tony de kɔmɔt frɔm. Bɔt mi personally, I feel to say we are talking about institution na ya. Yu gɛt institution we de in ples fɔ kɔrɛkt wrongdoings ɛn kɔrɛkt tin dɛn we de tray fɔ fɔl apat. If dɛn nɔ tren yu na os we yu kam na trit, wi fɔ gɛt institution we fɔ tren yu. Wi gɛt rizin we mek wi gɛt polis, wi gɛt militri, wi gɛt difrɛn institution dɛn. Bikɔs wetin du, ɛvribɔdi sɔpoz fɔ bi law abiding. Ɔlman fɔ bi law abiding. Yeah? But what if you choose nɔ fɔ? If yu chuz nɔ fɔ, dɛn wi gɛt law enforcement. Oke. Yu sɔpoz fɔ bi kɔrɔpt fri. Yu sɔpoz fɔ bi kɔrɔpt fri. Wɛl, if yu chuz nɔ fɔ bi kɔrɔpt fri, dɛn that's where di anti-corruption fɔ kam ɛn bɛt yu. Yu ɔndastand? A ɔndastand wetin yu de se, bɔt egen, fɔ mek wi tɔn am se, o, na di previous administration kam wit attitudinal change. Wetin dan de bɛnifit wi? Wetin attitudinal change bɛnifit wi? Wi ɔl de tɔk am se, o, Salon pipul, wi nid fɔ chenj wi attitude. Wi nid fɔ chenj wi attitude. Wɛl, if yu fel fɔ chenj yu attitude, there is an institution, your attitude of corruption, if yu fel fɔ chenj am, there is an institution dat de sɛt ɔp we go mek da wan de kɔst yu expensive. Bɔt na so di prɛsidɛnt se, nɔ? Nɔto so di anti-corruption bɔs sɛf tɔk am? Na so insɛf tɔk am, i se expensive venture. Wetin du? Bikɔs wetin du? Yu fɔ bi kɔrɔpt fri. Bɔt if yu se nɔ, yu nɔ de bi kɔrɔpt fri, dɛn i go kɔst yu. So di anti-corruption as an institution nid fɔ du dɛn yon wok. Dɛn gɛt a wok fɔ du, dɛn fɔ mek corruption unfashionable na Salon. That's it. Dɛn kin se, if yu nɔ taya, mi nɔ go taya. If a nɔ taya, yusɛf nɔ fɔ taya. Lɛ wi nɔ taya de taya. Lɛ wi de para nɔmɔ. Na wan pɔsin go gens. Udat fɔ gens? And it should not be the anti-corruption. Nɔ, na yu fɔ gens. Bikɔs di anti-corruption gɛt ɔl di pawa fɔ mek yu stɔp fɔ bi a corrupt person. If yu tink se yu nɔ ebul lan frɔm yu famili, yu nɔ ebul lan frɔm padi, yu nɔ ebul lan frɔm kɔrɔpt pipul dɛn, dɛn obviously nɔto di anti-corruption wetin sɛf. Yɛs, da wan de de bring di kɔntri kam biɛn, bikɔs if wi ɔl ɛp wisɛf, bɔt ɛvribɔdi difrɛn. Na Gɔd kriet wi ɔl. Bɔt di sem bɛlɛ we de bɔn di manija, na in de bɔn di tifman. Ɔlso dɛn kin se, anti-corruption is an institution. They have a job to do. Ɛn di job na fɔ mek corruption unfashionable na Sierra Leone. If the people choose otherwise, then they will pay dearly. That's it. Na so a si am. Dɛn gɛt a job. A nɔ no if yu gɛt sɔntin fɔ ad de. Wi jɔs tek few calls. Lɛ a opin di phone line. Lɛ wi jɔs tek few calls. If not, if we are fine, dɛn in the next 5 minutes wi de lɛf ya, wi de gɛt a brand new show. A nɔ no if yu bin lisin to di sho las wik, we i de kam bak on rayt afta mi. Na in mek on Tuesdays wi de kam ya ali. On Tuesdays wi de kam ya ali o, bikɔs sɔm pipul dɔn bigin vɛks pan mi, se, "E, Triple A, e, dis ɛn dat." Tuesdays wi de kam ya ali. A dɔn anawns am. A dɔn si udat bin de kɔmɛnt se, "Triple A, how can you do this? Aw yu de chenj di timing?" Dis is, eh? Oke o. Bindu se di institution dɛn, dɛn nɔ de wok na Salon. And that's what it is. E, bɔt yu na enforcer. You were hired to enforce. Bɔt yu de kɔmplen se di pɔsin nɔ yɛri wɔd. E bo, nɔ. Wɛl, yu nɔ sabi yu jɔb. Yu nɔ sabi yu jɔb o. Wɛl, I guess we're okay. Saviola, I see you, sir. Thanks for the help the other day. Renita, Renita, Renita Mankapur, please now. Renita se mi fil se na fɔ di wan dɛn na Europe. Nɔ, na fɔ una, na fɔ una. Bɔt na fɔ una bo. Yu no se on Wednesday wi gɛt fɔ kam afta Lamrana do. Afta di hot seat, na wi gɛt fɔ kam on. A min, so fɔ de ɔndastand di timing naw. Jɔs no se we're gonna be live. Wɛnsde, dɛn Tɔsde, wi gɛt fɔ kam afta di Minister of Information kin dɔn gɛt kip kɔmpin wit in kɔmpin. Afta di Minister of Information, i kin dɔn kip kɔmpin wit in kɔmpin minista dɛn dɔn. A tɛm de wi de kam layv on Thursday. I go lɛf mi. Yu wan tɛl mi se yu nɔ no? Yu nɔ no se di minista, i kin kam kip kɔmpin wit in kɔmpin minista dɛn? Masako Vandy se i jɔs de jɔyn frɛsh kol. There. Nɔ gri o, nɔ gri pan di frɛsh kol. Nɔ alaw am. But welcome on board, eh? Thank you for come. Di minista, tide i bin de, yu si, na di tin dis we a de tɔk. We i kin kip kɔmpin wit in kɔmpin minista dɛn, dɛn kin de blo dɛnsɛf sɛf yon. John Rashid se a kat dis nɛt. Na bia wi. Wɛl, una no di rutin naw de. Di minista we kin de wit in kɔmpin minista dɛn, we dɛn de kip kɔmpin, dɛn de gɛt am gud tɛm. Dis mɔnin i bin de 98.1. Na in Mabel ɛng pan da wan de, bɔt di redenomination, di nyu mɔni. E! I se, us bɛnifit dis nyu mɔni dɔn kam wit? Di minista trowe di kwɛstyɔn pan di bank gɔvna. Na in i se no, as a minister of information, yu naw, wetin di gɔvmɛnt in yon say? I pata pata di ansa, ba. Na in Mabel se, oke. Yu bin tink se i timely? I sɛn am bak to di bank gɔvna. Mabel nɔ gri. Yu bin tink se i timely? Wetin di minista se? I se, wɛl, gɔvmɛnt dɔn du am dɔn. I se gɔvmɛnt dɔn du am dɔn. Wɛl, if na in ɛn in kɔmpin bin de kip kɔmpin so, if na in ɛn di bank gɔvna bin de kip kɔmpin, yu tink se dat kwɛstyɔn dɛn nɔ de kam ɔp? Bɔt wi de lisin dɛn o. Wi de lisin dɛn, we dɛn de kip kɔmpin. I se, yu tink se i timely? I se, wɛl, di bank gɔvna bin dɔn se dis ɛn dat. Nɔ, yu tink se i timely? Bɔt na in di minista chenj. I se, wɛl, di gɔvmɛnt dɔn du am dɔn. Na wi de pas so. Ɔmɔs fɔ exchange rate naw? Dɛn dɔn du am dɔn. Wi gɛt bank gɔvna we se i nɔ de lisin pɔsin fɔs. Pape se i de du. I se di bank gɔvna de tɔk am aw i si am. Ɔlrayt. Anyway, wi dɔn tray tide. A lot of pipul gɛt fɔ mis wi tide. Bɔt wi go gɛt used to the timing. Tuesdays, Wednesdays, Thursdays. Lɛ wi gɛt used to the timing. Tuesdays, Wednesdays, and Thursdays. Lɛ wi lɛf ya naw. Bikɔs dɔn du am dɔn, dɔn du am dɔn. Yusɛf we go wan kam na ya se, eh? Yusɛf we go wan kam se, e, Triple A, wetin apin tide? Yu nɔ kam ɔn. Dat na a go tɛl yu se, wɛl, wi dɔn du am dɔn. Abbas Jalloh, na dat i de kam, wi de kɔmɔt ya. Una nɔ go la, Tuesdays, come early. Eh? Come early. Eh? Prɛsidɛnt Bio se, If yu nɔto wichman, way yu fɔ de tɔk bɔt witch hunt? Kumba Trawally, na naw yusɛf de kam? A wɛl, kes de tide. If yu nɔto wichman, way yu fɔ se dɛn de hunt wichman? Mosdi dɛn ɔl, na naw dɛn de kam. Wi dɔn dɔn no. Una ɔl we de kam so naw, una sɔri o, wi dɔn dɔn. Una bia wit tide. Tuesdays come early. I tɛm we Kumba Trawally de grit, na di tɛm wi de tɛl gud nayt. Una ɔsh o. Wɛl, if una nɔ mit natin sɛf, una mit Prɛsidɛnt Bio se, Mista Silawal, na naw i de kam. Prɛsidɛnt Bio se if yu nɔto wichman, way yu fɔ vɛks we dɛn de hunt in wichman? We yu de tɔk bɔt witch hunt. Ɔrayt. If yu nɔ mit ɔp natin, mit ɔp da wan de. Bɔt ɛniwe, wi go de bak tumara. Rayt afta di Hot Seat. AYV on Sunday, dɛn nɔ bin kam on Sunday. Di gɛst dɛn bel awt ɔn dɛn. Salone, plis. A kɔmɔt ya, pa, yu du so. Osana Tuturi, I hear you. Mata Koroma, i dɔn tɛl mi gud nayt wan tɛm. We yu si Mata tɛl mi gud nayt, yu no wetin dat min? Se Triple A lɛf ya. Oke, ma, a dɔn yɛri. Lɛ a lɛf ya. Wi stil de wet fɔ di Wi stil de wet fɔ di Mosdi se, wɛl, frɔm Australia, i de se gud mɔnin, stil, stil. Wi stil de wet fɔ Electoral Commission dɛn rɛjistreshɔn rizɔlt. Te wi mit egen tumara, Triple A se tata.